Bonswar, i en plezir pour zwenn ou pour en lot bilten nouvel pour sa Sanmdi le 12 Out. Pour konmanse, annou vwar bann size ki domin sa enn bilten. Dan bilten tanto, tou bann partener lekol segonder Rivière Anglaise ti diskit plan pour amelyor sa lekol dan zot premye sinpozyonm. Seremoni louvertir pour 24yenm edisyon Festival Lazenes in fer yer swar kot Victoria Gymnasium, e tenm sa lannen i Viv toulezour avek pozitivite. Klinik La Rivière Anglaise in resevwar 20 sak medikal avek Lanbasad Lasin atraver biro mer lavil. De santenn dimoun in benefisye avek nouvo per linet atraver aktivite saritab ki lekip bato Logos Hope pe fer pandan letan ki zot isi Sesel. E nou pas lo bann detay. Plan pour amelyor standar lekol La Rivière Anglaise alavenir ti size premye sinpozyonm ki sa lekol in fer an kolaborasyon avek lasosyasyon paran, ansenyan e konsey lekol. Tenm anba ki sa sinpozyonm in deroule i Nou Lekol. Lekol segonder English River in fer plizyer travay dan bann lannen ki'n pase pour amelyor sa lekol. Zot annan plan pour fer plis pour asire ki zot pe donn pli bon servis posib zot bann etidyan. Parmi zot plan, zot oule ranforsi bann mezir ki zot deza annan an plas pour asire ki zot pe donn sipor etidyan dan tou laspe zot devlopman. Zot osi oule amelyor zimaz e lenfrastriktir lekol pour kree en lanvironnman favorab ki fer etidyan vin responsab e endepandan dan tou laspe, pa zis letid. Lekol English River i en lekol ki ti ganny konstri, ti ouver an 1977. Sa i vedir definitivman son lenfrastriktir i en challenge e nou, nou sey fer nou mye pour amelyor lenfrastriktir avek servis. Nou anvi ki nou lekol i vin en lekol kot teknolozi i ganny servi konman en zouti laprantisaz. Nou le ki zanfan i ganny akse avek internet. E nou osi nou le nou bann laklas i ganny okipe. E pour fer sa, i bezwen annan lord, i bezwen annan disiplin, e bezwen annan en sense of ownership. Ozordi nou pa'n koz lo laprantisaz. Nou plito koz lo bann servis e moral, ki mannyer nou bann zanfan i santi e zot konportman. Akoz nou, nou fermeman krwar ki letan ou happy, letan ou motive, letan i annan lentere, i annan lord, i annan disiplin, se sa ki bann resipi ki anmenn sikse. E nou, nou bi se ki nou aranz sa bann servis. Lekol segonder English River in organiz sa sinpozyonm akoz zot vwar lenportans pour siport byennet zot etidyan e zot krwar ki tou dimoun, lekol, paran, ansenyan e etidyan i annan zot rol pour zwe. Tou bann partener in zwenn ansanm pour diskit bezwen lekol e etidyan pour kree en plan pour lekol ki pou anmenn benefis pour tou dimoun. Alavenir, nou le vwar ki sa zenerasyon ki la, lezot zenerasyon osi ki vini, i benefisye pour sa, dan sa bann keksoz ki nou pe met an plas ozordi. E parey mon'n dir, lanvironnman zanfan i enportan, zot devlopman dan zot lavi sosyal, devlopman dan zot lavi ledikasyon, ki fer zot, pour fer zot vin en et imen fyer e responsab demen dan nou sosyete. E sa i enportan pour nou lavenir. Bann etidyan lekol segonder English River in vwar ki i annan serten sanzman ki'n fer dan lekol ki benefisye zot. I annan bokou sanzman in arive since depi ler mon ti dan S1, depi 2019. Mezir grandi e bokou sanzman, i annan menm paran ki dir konmsi English River in sanze, i annan bokou keksoz pozitif in arive e zot in war zot zanfan in sorti lekol English River avek bann bon rezilta, ki'n menm ganny zot pos segonder, bokou in gannyen. Lannen pase, 2022, ler mon'n vini, ti annan de trwa problenm. Me anmezir ki mwan i ale vini koumsa, lannen i sanze, ou a pou dir zot in fer progre, zot in progrese. Parey kot nou lekol, ti annan ban ki manke. La ozordi zot pe met ban plizyer landrwa e ti annan en toilet ki pa tro bon, selman zot in renouvle sa toilet pour nou kapab servi. I annan bokou keksoz ki'n ganny aranze, pa zis toilet, konmsi i annan paran, zot in fer student committee or parents committee ki en paran i responsab pour laklas son zanfan, e zot fer sa meeting, zot bring forward bann points ki kapab improve lekol plis, pour aranz lekol, pour aranz enn de keksoz, apre pour menm promot sa lekol osi. Ankadreman lekol, anmezir lannen pe ale, ou kapab war plis sanzman e sa i vedir ki bann zanfan ki zot mantalite pa bon, zot sanze lannen prosenn. Zot in osi montre zot nouvo logo e sit web ki pou lanse semenn prosenn. Lekol Segonder English River in dir ki i angaze pour promouvwar en lanvironnman lekol ki donn sipor bann etidyan, pa zis lo en nivo akademik, me dan tou laspe lavi e devlopman. Viv toulezour avek pozitivite i tenm prensipal 24enm edisyon Festival Lazenes. Seremoni louvertir sa festival ki'n fer yer swar kot Victoria Gymnasium, in organize par bann zenn zot menm an kolaborasyon avek Konsey Nasyonal Lazenes, SNYC. Bann zenn ti fer en seri performans avek lalimyer pour demar sa festival. Lafors bann zenn. Zenn ki annan pasyon e kreativite, sa ti resorti dan diferan performans ki bann zenn ti'n organize pour sa seremoni louvertir Festival Lazenes. Sa ti parmi bann performans, animasyon kiltirel, kreativite artistik, osi byen ki poenm e kozri enspir lezot, anba tenm Toulezour Pozitivite. Ti annan diferan group zenn ki ti partisipe. Sa ti Emergency Crew, Diamond e The Unbreakable Crew ki ti'n fer performans ansanm. I ti osi annan performans par plizyer lezot artis lokal. In pran apepre en mwan pour bann zenn prepare pour sa spektak. Sa festival i avek bi pour selebre lazenes. I en manifestasyon, i en lokazyon pour selebre lazenes, zot bann achievements, zot lenspirasyon, zot rev. E osi en lokazyon pour zot partisip dan nou bann progranm. I en lokazyon pour zot enterakte ek kanmarad, i en lokazyon pour anmenn pozitivite partou dan bann kominote kot i annan zenn. Sa ki diferan sa lannen, se ki bann zenn in swazir zot menm bann diferan aktivite dan sa Festival Lazenes. Mon ti dir be zot zenn, ki zot anvi war dan zot festival, ki zot anvi war dan zot progranm. E la keksoz ti sanze. E mon vreman fyer pour dir la ozordi swar, choreography, bann zenes, kordinasyon bann zenes, MC zenes, lozistik zenes. So, i lo en standar vreman o ki mon krwar nou tou nou devret vreman fyer. So, sa ki apel empowerment lazenes, pour enkli zot dan tou keksoz, enkli zot ki tou desizyon ki nou fer, ganny zot pwennvi, koz ek zot, fer sa dyalog. E se sa ki nou pe fer avek plis progranm, plis aktivite, plis klib lentere, bokou plis keksoz ki nou pe fer. I annan bokou sirpriz sa lannen ankor. Mon very proud akoz SNYC in dir koumsa, let the youth decide ki zot anvi, and youth i fer keksoz pour the youth. So, pour mwan, sa i en gran lazwa ki mon kapab, konmsi, like, nou kapab dir nou osi tou as Emergency Crew, pa zis mwan, mwan ek Ronnie, nou'n be part of the production team ki nou'n met tou sa la ansanm, and i pa ti fasil, but selman i ti en leksperyans oubliyab e i en step up game pour nou, ki demen nou kapab dir, ok, si i annan okenn keksoz ki kapab vini ankor dan lefitir, nou konnen ki mannyer nou pou tackle li, e nou konnen ki mannyer nou kapab fer li. Pour en kozri motivasyonnel, ti osi annan en rankont par Depite Speaker Lasanble Lazenes, Dylan Freminot. Let's rise to the occasion. Let's be the voice that inspire change. And let's live lives that are worth celebrating. As I embark on this journey together, let our voices be an anthem of hope, the melody of progress and the rhythm of future that's brighter than we can imagine. Let's not just be the voice. Let's be a voice that makes the world pause, listen, and celebrate the extraordinary power of youth. Dan son ladres, Minis pour Lazenes, Spor e Lafanmir, Marie-Céline Zialor, in koz lo tenm lokal sa lannen, Toulezour Pozitivite, e son lenportans. Mon mesaz se ki zot bezwen fer en aksyon pozitiv toulezour. Tou zenn i swazir pour li fer. E apre osi, mon ti anvi ki bann zenn i pa vwar zot konman fitir demen. Mon ti anvi ki zot vwar zot konman prezan la. Zot kontribisyon dan nenport ki domenn ki zot anvi fer, zot kapab fer li la ozordi, pa espere. Nenport ki group ki anvi fer keksoz pozitiv, konmans fer, akoz nou anvi donn platform SNYC, platform lazenes, pour bann keksoz pozitiv. I annan bokou, bokou, bokou zenn ki pozitiv la, nou bezwen zis donn zot en lavwa, donn zot en lespas, donn zot loportinite e donn zot vizibilite. Minis Marie-Céline Zialor in osi dir ki zot pou osi met lanfaz lo bann zenn ki osi annan biznes. Lezot domenn dan plas toultan nou pran bann zanfan lekol fer aktivite avek, byensir, avek bann zenn dirizan. Nou anvi bokou pour nou al rode oli sa bann zenn leaders ki annan partou, pour tir zot dan zot trou, si ou le, e pour zot vini, e zot ki merit pran responsabilite pour fer keksoz pour lezot zenn. Aktivite Youth Festival pou ale pour en semenn ziska le 19 sa mwan. Klinik Larivyer Anglez i benefisye avek 20 sak medikal avek lanbasad Lasin, e se Biro Mer Lavil ki'n fer demars avek sa lanbasad pour ganny sa bann sak medikal ki pou ganny servi par bann ners e osi dokter pandan vizit routin ki zot fer kot bann pasyan kot lakour. Prezantasyon sa donasyon ti fer kot Biro Mer Lavil dan en pti seremoni. Sete Chargé d'Affaires Lasin ki ti prezant sa sak medikal avek Mer Lavil par enterim, Lydia Charlie, ansyen Mer Lavil e responsab Klinik Rivyer Anglez e lezot travayer lasante. Sa bann sak medikal i ganny servi par bann ners e dokter pandan vizit routin ki zot fer kot bann pasyan kot lakour. Chargé d'Affaires, Msye Mu Jianfeng, i dir Lasin i touzour pare pour ed Sesel e pep Seselwa kot i kapab, e i pou kontinyen ranforsi relasyon ki egziste ant le de pei. Maybe it's a small gift, but it has special significance because it will help the doctors and the nurses to travel around the community and to provide the necessary medical care to the people. So I hope this kind of gift can help them, and also I hope this kind of work can help our Seychelles friends. Mer Lavil par enterim, Lydia Charlie, i lo non pep Seselwa remersye gouvernman e pep Lasin pour sa donasyon. Letan mon'n fer sa demann ansanm avek, swivan demann Klinik Rivyer Anglez, ki lanbasad deswit in reponn nou lapel, zot in dir nou wi, zot a kapab fer demars pour nou kapab ganny sa bann sak pour kapab ed Klinik Rivyer Anglez avek lakominote. E sa nou byen apresye, nou dir zot en gro mersi, ki mon krwar i ava ede, pa zis Klinik Rivyer Anglez, zot in ganny 20 sak, kekfwa zot a fer en pti zes, zot a partaze, mon pa konnen si pou annan ase, me selman pour sa, nou dir gouvernman Sinwa en gro, gro mersi. Ners ansarz Klinik Larivyer Anglez, Marie-Hélène Niol, i dir sa 20 sak medikal pou ed bann travayer lasante pour pli byen delivre servis bann pasyan, sirtou pour bann vizit routin medikal ki zot fer kot lakour. Sa bann sak i pou vreman itil pour bann staff ki travay dan lasante. E sa i pou servi zot letan zot al lo vizit. Nou annan bann ners ki al vizit, nou apel sa dan, dimoun i konn li par home visit. E ladan zot i kapab met tou zot bann lekipman ki neseser pour zot al fer en vizit kot lakour. Zot pa al zot tousel, parler i annan dokter, nou kapab annan en sak pour dokter, en sak pour bann lezot aktivite ki fer dan lakour, parey nou fer bann pansman dan lakour, nou fer bann sanzman kateter dan lakour, e sa sak i pou vreman itil pour zot met tou zot bann lekipman ladan. E pa zis sa, bann ners vizit osi ki pou benefisye avek sa sak. Sa sak i pou servi osi bann school health nurses dan lekol, letan zot al vizit zot bann zanfan kot lekol. Bann midwives ki al fer postnatal visit dan lakour, ki al vwar bann manman apre ki zot in deliver. Epi osi emergency room. In the event of en aksidan, kot bann ners i bezwen al on site, e i en sak ki vreman for, avek lapli, soley, i pou dirab, e son bann konpartiman ladan i vreman byen, kot zot kapab organiz tou zot bann keksoz an ord ladan. Ankor en fwa, o non bann staff Larivyer Anglez, o non Minister Lasante, Healthcare Agency, mon le dir en gro mersi lanbasad Sinwa avek Mayor, Acting Mayor of Victoria. Madanm Hélène i dir i pou osi fer donasyon de sa bann sak avek lezot klinik dan distrik. E nou kontinyen avek nou bilten. Bann Pralinwa in fer resorti ki nouvo lasose pasaze avek non Ero pe deservi zot byen konpare avek lasose avan. Sa lasose pe al fer 6 mwan byento depi son louvertir le 10 Fevriye sa lannen. En Merkredi en pti pe apre 11 er bomaten, lo nouvo lasose Ero Praslin, trafik pe sirkile byen e napa konzesyon, transpor i annan ase lespas pour park e pasaze osi i asiz dan konfor an atandan zot prosen bato. Sa i plizoumwen sitiasyon toulezour lo sa nouvo lasose Ero ki le 10 Out in ganny 6 mwan depi ki in ouver ofisyelman. Fransman, mon war, konpare avek sa enn avan, i annan en gran lamelyorasyon. Premyerman, ou car park, servicing, i welcoming, e konmsi ler ou antre lasose, konmsi ou pe feel ou pe antre dan en paradi. Nouvo lasose an zeneral, i en bon linisyativ, ou kapab dir. I annan keksoz ki ankor manke lo la. Par egzanp, i mank en ATM, i mank lansenny. Touris enn pe demann ou kote pou al rod money changer, ATM, kote pou al aste tiket, lot, lot. Kekfwa avek letan, dousman, dousman, zot ava, annan pou improve la bann weak points. Bann biznes ki vann manze i byen la kot zot ete, an tou i annan kat biznes ki vann manze e labwason. Clive Barbe i annan en pti magazen ki vann bann keksoz ki dimoun i kapab manze. In kot lasose avan pandan 17 an, e 6 mwan pase, li in bouz kot nouvo lasose. Wi, la, lasose ki la, i anmenn en pe plis biznes pour nou. Ler laba ti annan en pe restriksyon, be la anba, kan ou war dimoun sorti partou, Baie Ste Anne, zot vini, i ase normal selman. Mon ti anvi met en pe plis keksoz, be selman lespas i en pe sere, nou pa ganny sa loportinite. Selman ki nou pe fer la, nou satisfe. Mon kliyan osi satisfe, zot ganny en pti keksoz, at least dan bomaten, en pti breakfast servi, en deal koumsa. Bann biznes lwe loto e taksi osi pe fer byen e zot konfortab konpare kot zot ti ete avan. Me bann ki nou'n aprose pa'n oule koz devan kamera. Nou a rapel ki sete le 10 Fevriye ki sa nouvo lasose Ero ti ouver ofisyelman pour zisteman anmenn plis konfor pour tou bann ki servi li. En gran group dimoun in ganny sans teste zot lizye e osi ganny linet pour nanryen atraver en progranm saritab ki bato Logos Hope in fer pandan son sezour isi Sesel. Sa aktivite in enn parmi plizyer proze ki zot in fer pour ede e rann servis bann kominote kot zot vizite. Pour mazorite dimoun ki'n partisip dan sa aktivite ozordi, zot in vreman apresye sa zes akoz zot dir ki linet pa afordab pour bokou zot. Kot Camion Hall bomaten, ti annan en klinik lizye ki ti'n ouver pour nenport ki dimoun ki ti anvi teste zot vizyon, e depandan lo rezilta zot tes, dimoun ti apre ganny en per linet pour nanryen. Sa ti en aktivite ki en group volonter ki pe travay avek Logos Hope, sa bato ki annan pli gran libreri flotan o monn, ki isi i annan 2 zour. Menm avan ki sa aktivite ti komanse, ki ti en pti pe apre 10 er bomaten, ti annan en gran laliny dimoun ki ti pe espere pour teste zot lizye. Ti en melanz madanm ek msye, zenn ek sa ki pli aze, e osi bann zanfan. Malgre sa gran laliny, ler bann tes ti komanse, bann prosedir ti bouz ase vitman. Gilly Polyte ti parmi bann premye pour ganny son per linet. Ya, se bon. Se selman annan keksoz ki mon ti krwar pour teste ou lizye konmsi pour gete akoz si annan dyabet, be non, pa'n fer li. Akoz mon dimoun dyabetik, mwan. So, ou satisfe avek sa, ser? Satisfe. Prezan, si annan plis problenm, mon ava kot dokter, mon ava al fer mon bann tes. E ki kalite linet zot in donn ou ozordi? Donn mwan enn pour li. Ti annan de kalite linet an partikilye ki ti pe ganny donnen, linet pour lir, reading glasses parey nou dir an Angle, e osi linet pour dimoun ki pa vwar lwen. Francisca Comitan ti'n vin avek son fiy e zot toulede ti profite pour regard leta zot vizyon. Nou ti obzerve ki Francisca ti deza pe met linet e nou ti anvi konnen akoz ki'n deside fer sa tes ozordi. Well, in deza fer, me selman son problenm se ki i pa ti war byen lo tablo. Prezan mon'n profite, mon'n anmenn li, me malerezman in met son linet pour en pe letan, apre in dir mwan i war menm parey. So, vi ki ozordi i annan sa aktivite, mon'n profite pran sa loportinite pour mon vin anmenn li, e mon menm osi, mon annan en linet ki i annan 3 an. So, mon'n profite pour pran sa loportinite pour desann. Ti annan plizyer dimoun, parey Francisca, ki ti partisip dan sa aktivite, ki enn parmi plizyer aktivite saritab ki Logos Hope i fer dan tou pei kot zot vizite. Domsgi German, ki kordinater sa aktivite, ti vreman enpresyonnen avek kantite dimoun ki ti'n desann. I'm really overwhelmed that there are so many people. It makes me actually feel really happy to help that many people, to see the need, and yeah, just to bring them help. That's, yeah, makes me really happy. But there are a lot of people, yeah. Anmezir ki dimoun ti esper zot tour fer tes lizye, mon ti osi profite apros bann ki ti dan laliny pour konn zot rezon pour partisip dan sa aktivite. Bann rezon ki zot ti donnen ti en pe varye. Me enn ki ti'n ganny fer resorti en pti pe pli souvan, i se ki pri linet i tro ser. Serten i deza teste zot lizye, me zot pa ankor kapab annan mwayen pour pey en linet. Menm parey pour bann ki met linet e ki letan pour sanz zot linet in sote, ankor pour rezon finansyel zot pa ankor kapab ranplase. Alor sa aktivite ti'n vin a en moman tre apropriye pour mazorite zot. Mon vwar en bon linisyativ pour nou, vi ki nou, bann dimoun ki met linet, nou konnen konbyen nou peye, e over tou le 3 an ou 4 an, nou deside pour nou re-al teste nou lizye pour nou prop benefis. Wi. Ti annan en msye an partikilye ki ti al pli lwen pour propoz avek bann biznes ki vann linet pour zot konsider zwenn ansanm pour organiz en aktivite parey, e pour bann ki pe deza fer li pour serten group dimoun, propozisyon i se ki zot enkli tou dimoun san leksepsyon. Zis pour sa premye erdtan sa aktivite, Logos Hope ti'n donn en swasantenn linet. Lanmour, tou sa ki nou bezwen i lape, i serten bann slogan ki en group zanfan lekol in penn lo miray lekol segonder Pointe Larue, konman parti proze Anbasader Lape ki Departman Lafanmir pe organize. Sa i osi anliny avek tenm pour sa lannen ki Mon fanmir, mon leker, koegzistans dan lape e larmoni pour elimin vyolans dan sosyete. Miray lekol Pointe Larue Segonder in konpletman transformen e vin enn ki ranpli avek diferan kouler ek desen ki osi demontre plizyer slogan. Sa i bann slogan ki pe promouvwar lape ek lanmour dan sosyete. L. Vishka Julius ek Jahim Fanny i de etidyan lekol Pointe Larue Segonder ki'n vin donn zot letan pour fer sa bann travay la ansanm avek lezot volonter. Mon pe penn en desen, mon desin en leker, met peace ladan, akoz i mank lape lo sa lemonn, everything. Sa bann mesaz ou krwar pou annan en pe lefe lo manrmay, sa ki ou pe dir? Napa tro bokou lape dan lemonn konmela, remarke, e nou bezwen lape konmela vreman. Apre, en bon aktivite pour manrmay letan pase car wash osi, ki nou'n fer lo miray. Mon ti pe penn en dove avek en leker, mon servi lapentir rouz, apre ble, zonn anmenmtan. Ou panse sa aktivite konmsi, ki ou krwar i pou anmennen konmsi? Nou pe donn en lide konmsi pour donn lape dan lekol konmsi. Se Departman Lafanmir ki'n organiz sa aktivite konman parti progranm Anbasader Lape ki ti konmanse dan lekol Pointe Larue depi lannen pase. Anliny avek sa progranm, sa lannen son tenm i Mon fanmir, mon leker, koegzistans dan lape ek larmoni pour elimin vyolans dan sosyete. Nathalie Didon, ki responsab progranm dan Departman Lafanmir, i dir lefet ki lekol Pointe Larue i gran, zot in konmans sa progranm laba e pli tar zot anvi bouz li dan lezot lekol. Nou ti konmans sa progranm avek en pe etidyan dan Bling Bling, apre bann ki ti ganny konpetisyon public speaking Pointe Larue. E prezan nou'n dir, vi ki nou annan en gran group ki ti'n join nou pour sa training session, e sa i dezyenm parti sa progranm kot nou pe fer mural painting. Nou bi anfet se ki mannyer nou pou enkilke bann valer lape e bann bon moral dan nou bann zenn, akoz nou konnen pour dir i annan bann konfli, en pti pe bullying, en pti pe bann harassment, bann problenm sosyal ki bann zenn pe fer fas avek. I annan bann progranm ki deza an plas dan Sesel, e mon felisit sa bann dimoun, me nou konman Departman Lafanmir, an kolaborasyon avek nou bann partner, nou anvi reanmenn ankor en group zenn pour nou kapab asire ki petet dan sak fanmir, i annan en dimoun ki en pti anbasader lape. Sa aktivite penn pa ti pou posib san kolaborasyon lakonpannyen Penlac ki'n sponsor lapentir ek lezot materyo. Sef Egzekitif lakonpannyen Penlac, Gafoor Yacoub, i dir son lakonpannyen i siport bann tel aktivite, vi ki i en terapi pour bann zenn e i en loportinite pour zot zwenn lezot sorti dan diferan kous sosyete pour fer en travay ki'n dekrir konman remarkab. Sa i en premye inisyativ Pointe Larue. So, nou ti a kontan ki a lefitir ki zot i spread avek kot leres lekol, pour nou kapab annan peace ambassadors. E sa bann dimoun, en group dimoun i a ganny train pour zot anmenn lape dan nou sosyete. Akoz nou sosyete annan bokou lager, bokou laenn, e tou sa, e nou anvi annan en sistenm kot nou tou nou kapab viv an larmoni. E se lo sa not ki nou termin sa enn bilten nouvel. Mersi pour ou ki'n gard sa senserite avek nou, e bonn kontinyasyon lasware avek SBC.